Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bainata minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa li Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, di kesempatan yang ada pada pagi ini kita bertemu kembali. Mudah-mudahan duduk diam kita di rumah Allah Subhanahu wa taala akan menjadi catatan amal ibadah kita yang akan kita bawa sebagai amal bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Di siri tadabbur kita pada pagi ini kita masuk kepada ayat 161. Setelah kita melewati 159, di review 159, sikap ahli kitab yang menyembunyikan tentang kebenaran Allah Subhanahu wa taala dan mendapat kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa taala kerana mereka menyembunyikan. Kemurkaan Allah di sini bersifat laknat daripada Allah. Okay. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bainati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa yang telah kami turunkan berupa keterangan yang jelas dan petunjuk setelah kami menerangkannya kepada manusia dalam kitab, mereka itu dilaknat Allah dan dilaknat pula oleh semua manusia, semua makhluk yang dapat melaknat kecuali mereka yang telah bertaubat dan mengadakan perbaikan dan menerangkan kebenaran. Maka terhadap mereka itu, aku menerima taubatnya dan akulah yang maha menerima taubat lagi maha penyayang. Ini ayat 159 dan 60 itu. Kita masuk ayat 161. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffaru ulaika alaihim laknatullah wal malaikati wan nasi ajmain khalidina fiha la yukhaffafu anhumul azab walahum yunzarun. Sesungguhnya orang-orang yang kafir dan mati dalam keadaan kafir, mereka mendapat laknat Allah, para malaikat dan seluruh manusia. Mereka kekal di dalamnya dan tidak akan diringankan dari mereka azab dan mereka pun tidak akan ditangguhkan. Jadi dalam ayat ini bercerita tentang orang yang mendapat laknat
yakni orang-orang yang datang kepada Allah nanti meninggal sampai mereka itu berada dalam kekafiran. Kan kita lihat apa yang dimaksud di dalam ayat ini dalam tafsir As-Sa'di. Dikatakan di sini ini adalah orang-orang yang kafir. Adapun orang yang kafir, gitu, senantiasa dalam kekufuran hingga ia mati dan tidak kembali kepada Rabb-Nya, tidak menyerah diri kepadanya, serta bertaubat dengan segera, maka alaihim laknatullah. Mereka mendapat laknat Allah dan juga mendapat laknat daripada malaikat dan manusia keseluruhannya. Para mufassir mengatakan laknat daripada Allah itu, kutukan daripada Allah. Kalau kita lihat bangsa Yahudi, Yahudi itu selain Allah murka kepada mereka, mereka mendapat laknat. Okay. Kita lihat juga iblis. Iblis dilaknat oleh Allah juga itu kerana kekufuran. Dan kalau manusia mengikut seperti itu juga, ini yang Allah nyatakan dalam ayat ini. Apa itu kufur? Kufur kalau secara bahasa itu menutupi. Okay. Hal yang baik menutup diri atau tidak menerima apa yang daripada Allah SWT. Itu kufur. Cuma sebagian ulama juga membagikan kufur itu pada 3 tahapan. Tahap pertama, kufur i'tiqadi, hati nak nolak. Yang kedua, kufur qauli, kufur ucapan. Yang ketiga, kufur fi'li, kufur perbuatan. Iblis pada posisi mana? Pada posisi perbuatan. Si mau sujud. Okay. Sebab kepada tidak mau sujud apa? Kesombongan. Itu banyak yang mengatakan, kalau lihat ahli tafsir, kesombongan salah satu membawa manusia kepada kekufuran. Okay. Ini ada istilah lebih dalam itu. Jika manusia merasa segalanya ada, itu khawatir akan terjatuh. Innal insana layatgha. Surah Al-Alaq. Sungguhnya manusia itu melampaui batas. Ar-ra'ahu staghna. Ketika dia merasa dirinya serba cukup, serba ada. Sebab waktu yang seolah-olah nyesip perlu dengan Tuhan. Itu di situ hati-hati. Okay. Iblis dah merasa dirinya sebagai seorang hamba yang dari dulu memang dah taat kepada Allah. Hanya dengan satu perintah saja dia jatuh kepada kekufuran. Okay. Ada para mufassir mengatakan, dia kata mendapat laknat daripada malaikat. Ini bermaksud doa daripada malaikat kepada orang-orang yang menutupi kebenaran. Okay. Kalau di awal tadi 159, 160 itu menyembunyikan. Sekarang menutupi termasuk menolak. Okay. Dua-dua kategori ini menjadi mendapat laknat Allah. Kemudian dia kata wannasi ajmain, juga mendapat kutukan manusia keseluruhannya. Okay. Juga termasuk tentang doa. Sebab itu kenapa kalau kita berdoa, kita bukan orang yang bakhil berdoa. Tangga kita imam berdoa. Adakah hanya doa untuk diri pun? Tidak. Muslimin wal muslimat. Yang si sembahyang disuruh di masjid dapat doa. Itu yang saya kata, kita tu berhutang dengan imam. Imam doa kita hari-hari 5 waktu.
Betul kata bila nangga imam duduk di kedai minum, bayarlah air tehnya. Bayarlah air kopinya. Kita ni lead 4D, nyusun daun, buka tika ulu, di doa juga imam. Huda wa tuqah. Yeah. Tiada dia kecuali yang berjudi. Tiada. Kecuali yang main slot, tiada. Tetap di doa. Itu saya kata, posisi imam ini istimewa. Cuma orang sedar tak sedar je lah. Okay. Bahasa nangga saya ada imam memadah, mesti selalu muslimin wal muslimat. Baik itu bila nanya doa, kalau bil khusus saya madah, sebenarnya cukup dah. Saya perlu bil khusus. Muslimin muslimat. Siapa yang merasa muslimin muslimatnya lah ya. Melainkan orang yang pelik lagi alien. Itu saya tahulah. Okay. Dan terpengecualian bagi orang yang ayat 161 itu bagi orang yang bertaubat. Tapi kalau dia mati masih dalam kondisi menutupi kebenaran, menyembunyikan kebenaran, mendapat laknat Allah, mendapat laknat malaikat. Kerana ketika kufuran mereka telah menjadi karakter yang menetap pada diri mereka, maka laknat pun menjadi karakter mereka. Jadi mendapat kekufuran itu sendiri kerana mereka itu sendiri. Jadi jangan salahkan Allah. Kalau di awal-awal ayat itu dikatakan ayat 6 dan ayat 7 itu kerana faktor menutupi mata, telinga, sumum, bukmum. Dia apa? Mata bukan sin niat orang semayang, tapi sin semayang. Telinga bukan sin dengar azan, dengar. Artinya apa tu? Dannya menutupi sendiri, berlubang si telinga. Berlubang, nangga si mata. Lepas itu ada lagi kaedah yang digunakan bahasa kita itu tangga dengan mata hati. Kadang-kadang guru kita marah madah macam dia. Munangga mayat mayat itu dipikul orang. Tangga dengan mata hati. Mungkin kita nangga gulanya mati nyusah aja. Habis beras. Nyusah di kampung. Coba kita lihat. Makin mata hati. Itu kekuasaan Allah. Allah dah menentukan takdirnya. Aku turn. Itu lain cara pandang nak. Aku sedang queue juga. Aku kedaya juga. Conform sebab kullu nafsin zaikatul maut. Cuma hak dia dari kita apa? Kewajiban kita, hak dia. Kewajiban kita mendoakannya. Hak dia mendapat doa. Allahumma ufir lahu warham. Itu hak dia. Kewajiban kita mendoakan. Okay. Jadi untuk yang lain itu urusan Allah. Ajal kalau dalam bahasa kita itu ketentuan. Ketetapan. Sebab itu terguguk gelas tu, kata wapak dia pecah. Ajalnya di sia. Ketentuannya di sia. Itu arti ajal. Sebab itu bila apa-apa terjadi, nak dah ketentuan. Kita diberi dengan bahasa takdir. Bahasa takdir ini menerima segala apa yang ditentukan oleh Allah, iaitu percaya kepada qada dan qadar. Sebab itu terimalah kenyataan yang ada. Kadang-kadang di sebaliknya punya rahsia tersendiri. Itu kita diajar oleh ulama-ulama sufi. Kalau sesuatu hilang daripada kita, sangka baiklah. Mungkin Allah nak beri lebih baik untuk kita. Mungkin sik diganti, tapi kita dikurangkan beban. Election kalah. Jangan. Beranak lagi. Dah takdir kalah nak. Sibuk bersumpah berhabis lagi. Mungkin Allah nak meringankan kita. Sik nak jadi wakil. Dengannya si akan mendapat apa nanti? Beban di akhirat. Allah ringankan. Okay? Sebab setiap seseorang itu akan dapat beban.
Dan setiap kita memikul amanah. Allazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Allah akan menyaksikan bagaimana kita melaksanakan amanah kita itu. Jadi, sebab itu kita kalau melihat sesuatu itu, hilang daripada kita, ada yang Allah ganti. Atau Allah sih ganti, Allah beri ketentuan yang baik untuk kita. Ya. Jadi orang yang bertaubat di 161 itu akan mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tentu sebelum ajal. Mudah lepas, saya dapat lagi. Enggak, Allah itu maha penerima taubat. 162 dikatakan mereka itu khalidina fiha, kekal. Ini ayat ini menggerutkan kalimat ini. Nah, pertama isyarat daripada Allah, kita di dunia itu sementara. Di akhirat kalau dikatakan kekal, risiko. Perbandingan lama di dunia dengan lama di akhirat itu sih sama. Ya. Melainkan nanti dikatakan para mufassir, orang yang di dalam kubur sih merasa azab, memang Allah bagi nikmat kepada mereka. Seolah-olah taman-taman surga. Kita taman-taman apa? Pakai ngelayu. Berjalan, tidak. Artinya taman surga. Tapi kalau dia katakan lubang api neraka, azab. Nunggu dengan penderitaan, nunggu dengan main-main sih sama. Baik itu menunggu bini berbeli barang, cari tempat minat kita. Si lama nunggu. Bini mudah masuk supermarket, dia akan checklist. Satu persatu. Sebab lorong di supermarket diketahui olehnya. Walaupun ditahu tapi mudah sesat. Ada kita ringan, di tempat yang menyenangkan. Okay. Kalau sik derita kita menunggu. Okay. Itu kalau dikatakan khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya, Masya Allah. Saya teringat dengan satu hadis. Betul ya, saya baru balik dari Telaga Air Tengah. Hampir dalam 8.30, 9.30. Ex-timbalan mukti kita cerita tentang orang si sembahyang isyak jatuh dalam neraka sakar. Itu disebut 40. Dan si ada keterangan menerangkan 40 apa? Mengguguk dalam neraka sakar ya dia. 40, si tahu 40 apa? Ya Allah, nanti kalau disangkut dengan segala duri-duri, bisak. Sebab siksaannya dahsyat. Itu baru satu solat isyak. Neraka sakar. Nah, itu saya kata, bila kata khalidina fiha, terus berkekal. Bab nanti kita sik mati lagi. Di akhirat sik mati. Dia tetap dihidupkan tapi dalam penyiksaan. Itu kita ni bila tertipu dengan dunia ini macam tu lah. Saya yang bingung Ludi tu untuk keluhan diri lah. Kita banyak gila pesta pora. Bingung lah. Saya bingung anak muda kita dengan pesta sana, pesta sini. Gini raya kita. Orang tua pun ikut sama. Ibu kau cerita lain, orang kampung saya pun aja. Khawatir. Kita baru lepas balak. Dan balak sekarang, kita sih tahu terkejut-terkejut. Cukup isyarat di India, cukup isyarat di negara-negara lain ni dah. Tenggelam dah rumahnya, rubuh dah rumah. Bila nangga air ya, jembatan pun rubuh. Sikit je Allah kirimkannya.
Dan kita situasi cuaca kita pun unik juga. Dia dari jauh kedak kabus. Adakah yang kabus? Berita jerbu keluar juga. Tapi pesta kita si habis. Itu ni keluhan pribadi. Ini tolong minta kita tolong saling beringat. Okay? Kita nak si habis-habis pesta. Walaupun ya guru-guru kita datang. Ada juga majlis ceramah-ceramah rami juga. Tapi si sama dengan bila nanti pesta. Okay? Nanti bila musibah datang, ya benar. Bima kasabat aydin nas, itu Allah manusia. Mereka kekal di dalamnya, kita lihat dalam kitab kembali, yakni dalam lanat atau dalam seksaan itu. Dan kedua hal itu saling berkaitan. Kekal di dalam, mendapat seksa. Itu berat. Dan itu ada nanti kalau ayat bercerita juga tentang orang yang diheret ke neraka. Ke neraka satu hal, diheret dua. Macam ni murang ditangkap, suruh Hemadah, nyerah diri je. Dengan orang yang ditangkap, dikepung, digari, diheret. Sama tak? Masuk neraka, mu masuk aja si neraka. Si diseksa. Tu diseksa. Dalam ayat tersebut ada yang Allah nyatakan la yuhaffafu anhumul azab. Ini saya nak terjemah itu. Tidak akan diringankan seksa dari mereka. Hafif itu ringan dalam bahasa Arab. Cik mendapat keringan, cik ditunggu sebentar. Seksaan terus menerus. Okay? Kalau orang ada nama Hafif itu, artinya ringan. Okay? La yuhaffafu anhumul azab. Tidak diringan, cik ditangguhkan, cik di stop. Itu kenapa untuk kita ini bila berdoa di dunia ini 5 waktu terus doa. Terutama untuk orang tua kita. Okay? Rabbi firli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani sarira. Dan si salah untuk kita juga berdoa kepada yang lain-lain. Kita bila meninggal mati dikubur ya aja. Dah. Itu saya sampai ke peringkat beritahu dengan kita ni anak-anak terutamanya. 5 waktu berdoa kepada orang tua itu dah kedekut dah. Itu kita heran dengan orang nyambut hari ibu. Kalau mak bapak kita meninggal, kita 5 waktu, dia dah kedekut dah. 5 waktu dah kedekut. Okay? Ini paling nisik disialah kita minta. Kita tahu doa kita paling dekat dengan Allah waktu sujud. Minta waktu sujud. Okay? Tapi jangan kita guna kaedah nanti kalau yang jadi imam jadi ditambah doa. Tidak, terutama di solat sunat saat sujud. Sebab nak minta dengan Allah, kita ada istilah itu time yang tepat. Momentum yang tepat. Contoh, pagi mari saya cerita di RTM, ada waktu jarak mimbar lagi. Khatib naik ke mimbar sampai waktu maghrib. Itu waktu-waktu afdal kalau Jumaat. Walaupun ulama lagi ada madah dari selepas asar sampai maghrib. Tapi saya cenderung menggunakan pandangan ketiga pada waktu ialah selepas khatib naik sampai ke maghrib. Jadi, gunakanlah waktu ya. Sebab ada yang menggunakan dekat-dekat nak waktu maghrib. Saya kata, saya secara pribadi, gunakanlah keseluruhannya. Okay. Sebab mana kita ada asar. Jadi, asar itu mintalah. Sedapat mungkin. Dan kita paling dekat dengan Allah saat sujud. Cuma imam saya tegur juga.
Janganlah berdoa panjang-panjang sebab kita imam. Waktu sujud ya, lama. Ya, member di belakang. Nahan nak berak. Dah ingus lilih. Orang tua dah kitit-kitit, palaknya turun ke bah. Ya. Untuk kita sendiri, doa yang panjang itu di solat sunat. Okay. Terutama Jumat. Jumat kita orang berkeperluan semua. Ya. Di banyak mutakhir ini, para kiai negur. Kalau doa dan sebagainya, ringkaskan. Sebab orang berkeperluan. Sebab itu dalam surat Jumat itu, fansiru fil ard. Segeralah bertebaran di atas muka bumi. Sebab itu saya masih merenung kena orang Islam si cuti Jumat. Kalau nak cuti si salah. Kita disuruh segera mencari rezeki Allah yang bertebaran di atas bumi ini Jumat. Dan ingatlah Allah sebanyak-banyaknya. Artinya dalam kondisi kita itu beraktiviti, beribadat, beraktiviti. Ini saya kutip kata guru itu. Kita bekerja tak? Itu beraktiviti. Kita cari kehidupan. Nah, kita beribadah. Beribadah, kita beraktiviti, kita beribadah. Jadi tetap dalam kondisi berzikir walaupun bekerja. Ini bukan susah gila. Menurang boleh mandi berlagu dalam jamban. Kita sila berzikir dalam jamban. Maksudnya apa? Boleh juga nyebut tengah driving. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Allahu Akbar. Ada anak murid ni nanya tentang jumlah zikir. Saya secara pribadi beritahu, zikir ini artinya ingat kepada Allah. Yang kita sebut lapas itu namanya lapas zikir. Kalau di segi jumlah, kalau memang ada nas menetapkan jumlah, itu ikut. Sebab ayat tadi mengatakan, ingatlah kepada Allah sebanyak-banyaknya. Di situ tidak dikatakan, sebutlah Allah sebanyak-banyaknya. Tidak. Ingat, itu arti zikir. Kalau kita dalam situasi melihat sesuatu, mengenang sesuatu, itu juga sama dengan zikir. Lihat kita daun susun dari bah sampai atas. Kena kita disuruh ngambil daun tua. Daun tua tentu di bah. Daun atas mesti muda. Nak muda pakai ulam. Tangga ketika daunnya bersusun. Dalam hati kita akan ada apa? Subhanallah. Allah nusun daun tu. Saya nangga bukan apa? Nangga bunga kertas. Bunga kertas disusun oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Berapa gig warna? Banyak tak? Ada merah. Merun. Merah merun pecah. Jadi warna kalas. Okay? Ada juga warna kodok. Tahu tak ni dua tepi tiang? Padang kodok. Purple. Pasti ada warna putih. Untuk ngurus warna aja bukan mudah. Mesti percaya tanya yang ngecat tu. Tu baru dua warna. Penat juga tangan. Mun mata jangan mau julin mata ngecat. Tu kita baru dua warna. Dua warna bang. Dua, tiga. Oh ada grey, kelabu. Yang Allah uruskan di atas muka bumi itu. Sehingga dikatakan macam ni Allah beri kekuatan dengan semut. Semut boleh mengangkat beban 3 kali ganda berat nyemput. Bermakna kita dengan semut, semut lebih kuat. Cuba tangga bini sebelah. Kita berat, katalah berat 60. Bini sebelah berat 65. Belum satu ganda ya, baru 5 kilo dah. Coba angkat. Mudah umur 70. Tu si ada cerita nak angkat sopal, angkat siapa. Semut yang Allah beri kekuatan itu, 3 kali berat badannya.
Ini menyebabkan kita merasa kebesaran Allah. Lahir. Ingat dengan Allah. Itu zikir. Saya juga kata nanggal limo. Bungkus semat. Lilitan rapi pada limo. Melihat kebesaran Allah. Okay. Bungkus semat apa? Nak pakai bungkus limo ya, cukup istimewa. Bukan terbuang pun. Kalau limo sambal, limo belacan, limo apa kata? Limo sturi. Boleh juga nak diolah jadi samboi. Okay. Boleh jadi masa manis. Ada dibuang si bijinya tikam keluar. Tanah kita tu tumbuh. Itu limo. Pisang, jantung pisang kata kita lihat. Ni Allah ngatur. Di rumah pisang tumbuh nak tumbuh. Si sedap dengan jiran sebelah. Potong. Tumbuh lagi. Potong. Tumbuh. Sebab bulan tu kena sakau pisang. Tiba-tiba rebah. Jiran sebelah pun sama juga kena. Waktu ya apa? Sedekah terpaksa. Ada juga sedekah terpaksa. Dah diambil baru madah sedekah. Sebelum masih ada madah, siapa nak ambil rezekinya lah. Itu kadang didik diri juga. Menandai kata tu bukan rezeki aku, dah diambil. Sebelum tu kita bila dah kena sakau dah, baru madah. Sedekah aja lah. Dah udah baru madah sedekah. Sedekah terpaksa. Itu orang tua dulu. Bila madah, dia dah kena zakat. Kata orang tua dulu nak. Bila padi kena serang, ambil orang berumah, meninggal mak ambil. Waktu kan, tin susu pakai menghalau burung tak. Bila ada juga padi dah kena makan pun semua. Allah ngambil zakat, kata orang tua kita dulu. Lepas itu kita, bila Allah ngambil sesuatu daripada kita ingat, mungkin dalam keadaan terpaksa Allah ambil. Untuk kita. Sebab itu bila sesuatu yang Allah ambil daripada kita, Allah nak beritahu kita itu, jangan merasa memiliki. Saya beri contoh juga. Maaf, starter rusak. Duit dalam poket tu siap untuk mekanik. Inilah ya, Allah dah ngatur rezeki masing-masing. Kau nyaman dah pakai kereta 6-7 tahun. Ingat rezeki bukan kau aja. Terima gaji sedap. Allah ambil. Tap, rusak. Bayar bengkel. Telefon dengan bini saya waktu yang nanya. Rusak starter. Kita jarang sedekah kali. Din juga pala kena sindir bini tazkirah. Lalu tazkirah sentap terus. Jarang sedekah. Tapi terimalah kenyataan ni lah kaya. Okay. Kadang Allah ambil sebab ada kisah kawan saya. Start. Saya beli 4D, beli kasut mahal. Tiba-tiba, waktu kejadian itu, kasut saya pandai angus, Ustaz. Ini kisah kawan saya. Saya sih sebut nama lah. Kena duit dari 4D, Ustaz. Allah nak negur, nasib kasut. Yang uniknya, Ustaz, apa? Ni aku nak pakai, sebelah dah hangus. Kasut mahal, tak betul? Allah nak ngambil, lebih bagus, kata. Ingatnya dulu, jemaah tablik lah. Jadi muhasabahnya tinggi lah. Nak perkara macam pun menjadinya ingat dengan Allah. Sebab itu setiap musibah yang terjadi, kenapa kalimat yang keluar apa? Inna lillah wa inna. Cuma kita tu, selalunya kalimatnya hanya dipakai untuk meninggal. Tapi apa-apa perkara lain boleh. Lalu kita bila orang meninggal, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Okay. Jadi, secara umumnya boleh berlaku dengan yang lain. Kena insiden tu. Ni kata putus. Inna lillah. Si mati. Si ada hal. Boleh melepas kalimat itu. Bukan hanya sekadar untuk yang meninggal. Kita sambung dalam kitab. Maka laknat pun menjadi karakter untuk mereka yang tetap dalam kekufuran dan tidak akan hilang.
Mereka di akhirat mendapat kekal dan mendapat siksa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yakni dalam laknat atau dalam siksaan Allah. Jadi keduanya saling berkaitan. Seterusnya kalimat yang mengatakan la yukhaffafu anhumul azab, tidak akan diringankan siksa atas mereka, bahkan siksa mereka akan selalu ada dan pedih serta berkesinambungan. Walahum yanzarun. Yunzarun. Dan tidak pula mereka ditangguhkan. Artinya siada rehat, siada relax. Terus mendapat siksa. Sebab itu kalimat khalidi itu dipakai dia dua kondisi. Kekal di surga, kekal di neraka. Walaupun ada nanti perantara yang mengatakan, ulama-ulama, ada orang dicelup di neraka, bawa masuk ke surga. Ada juga. Tapi bila dikatakan kekal, tiada lagi alam lepas ya. Sebab itu alam yang kita lalui ini, alam dunia, alam kubur, alam barzah, nanti mahsyar, hisab, mizan sirat, lepas itu surga atau neraka, habis, tiada cerita lagi. Bab malam tadi bila saya dengar cerita tentang bila disebut alam itu sendiri, terjangkau planet Marik itu 8 bulan perjalanan. 8 bulan perjalanan, that mean 16 bulan pergi balik. Padahal planet itu planet agak yang dekat dengan bumi. Mau dikatakan alam itu sendiri, baik itu Allah sediakan surga itu seluas langit dan bumi. Padahal Marik itu masih dekat dengan kita, yang paling dekat, yang mampu dijangkau oleh manusia. Okay? Itu alam ini luas. Allah sediakan alam, ini surga seluas langit dan bumi. Kalau dikatakan ke Pluto, menurut kita, padahal lepas Pluto ada lagi. Dan tidak ada lagi yang tersiksa bagi mereka sesuatu alasan pun. Ditutup dengan ayat 163. Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Kita tengok apa pembahasan Sa'di dalam tafsir beliau. Allah mengabarkan dialah yang maha benar perkataannya, bahawa dia adalah ilahul wahid, sembahan yang maha esa. Setelah dikatakan dua ayat sebelumnya mengatakan orang yang menyembunyikan kebenaran, orang yang mengingkari kebenaran, Allah duduk posisi madah sapanya. Aku adalah Tuhan yang sembahan yang maha esa. Terus madah nyembah. Sebab kalimat ilah dalam Al-Quran, dalam kalimat bahasa Arab itu sembahan. Kalau mengata Tuhan aja pakai Rob. Ada juga yang menterjemah ilah itu Tuhan. Tapi yang tepatnya itu sembahan. Mun mau kita ganding kalimat Tuhan yang disembah. Mau tepat. Okay? Dan ditetapkan lagi dengan kaedah tauhid ilahul haq, Tuhan yang sebenarnya. Bermakna ada Tuhan-Tuhan lain. Ini tauhid. Sebab kenapa ilah itu dinafikan? Ada ilah lain. Sebab itu kalimat depan itu la. Isbat dalam bahasa Arab illa itu isbat. Apa isbat itu? Memisah antara kedua. Filter. Itu isbat. Dia kata isbat illallah, menetapkan. Ini sabit bahasa kita. Disabitkan. Itu bahasa Arab itu. Isbat. Menetapkan. Yang ditetapkan Allah. Ada orang menyembah tapi selain Allah. Pagi itu yang sembahyang subuh, yang disembahnya apa? Sama ada dunia, hawa nafsu, syaitan iblis. Yang sembahyang subuh. Berjemaah lain cerita lagi. Sebab dia
tidak menafikan ilah yang lain. Ilah yang lain itu termasuk hawa nafsu. Kena kau si sembahyang malas senyawaku. Maka dia menyembah hawa nafsu. Afara'aita man ittahaza ilahahu hawahu. Tidakkah kamu lihat orang yang mengambil hawa nafsu sebagai ilah? Itu kena ditetapkan. Ilah. Boleh berbagai. Boleh ilahul batil. Boleh ilahul haq. Tapi yang kita ambil hanya Allah. Itu illa. Garis pisah. Antara kedua isbat. Maksudnya hanya satu sendiri pula zatnya, namanya, sifatnya dan perbuatannya. Dalam mengaji kita itu, esa dalam nama, walaupun nama Allah itu 99. Maksudnya apa? Menunggal tersendiri. Kalau Allah Ar-Rahman, si sama dengan kita. Kita sayang, tapi pilih kasih. Oh, no, anda. Pilih kasih. Jangan bulak lah. Tetap ada pilih kasih. Punya bini 2, bini 3 tetap ada. Yang muda juga, contohlah. Tapi bukan jamaah situ. Kita bini nombor 2 diberi answer, bini pertama diberi kancil. Padahal siapa lebih gemuk, contohlah. Jadi kita mudah pilih kasih. Yeah. Cuma kita berusaha sedapat mungkin jangan pilih. Tapi kalau Allah, siapa pilih kasih. Walaupun tidak diakui sebagai hamba, Allah beri semua. Itu saya mantap. Awan yang sama, langit yang sama, matahari yang sama. Beriman kasih beriman sama manfaat. Coba. Lee Kuan Yew hujannya juga tak diberi Allah tak? Hujan juga. Lee Kuan Yew. Lim Kit Siang. Kita diberi hujannya juga tak? Hujannya juga. Bumi yang sama tak? Tim Peking bumi yang sama juga. Kita bumi yang sama juga. Allah beri semua kita. Si ada. Pilih kasih si ada. Mun aku si suka kata Allah dengan renungku. Beri matahari dekat sikit. Biar yang gelepar nak. Tidak. Sejahat-jahat Fir'aun pun. Allah beritahu dengan Nabi Musa. Padahal jangan dengan kalimat yang lembut. Yo. Ugang serawak ya mbak kelakar lembut. Izhab ila Fir'aun fa'innahu tara. Padahal dia dah melampaui batas. Pun ibadah kelakalah bagus-bagus. Baik itu saya diajar oleh guru. Ketika berdakwah berhadapan dengan orang sekali apapun. Tetap pakai kalimat yang baik. Jangan ada sumpahan, cecaan, makian, tomahan. Itu dalam FB ni. Saya nahan tangan itu jangan sampai sumpahan, cecaan, makian. Kalau dah Fir'aun diarah oleh Allah, Nabi Musa, kelakar bagus-bagus, apalagi kita berhadapan dengan orang bukan Fir'aun. Itu saya minta kawan-kawan, ustaz, pendakwah, guru-guru itu, sumpahan, cecaan, makian si ada di lisan kita. Pernah juga ditegur Akhuddin, guru dakwah saya. Saya tahu sini aja kini tu. Sarbini, selitkan dalam doamu. Walaupun ada kebencian di hati, ini kalimatnya. Supaya Josbus itu masuk Islam. Doa khusus. Kalau perlu ditahajud, ya Allah. Mudah-mudahan Josbus masuk Islam. Waktu ya saya dah marah mereka. Sehingga saya cipta kalimat-kalimat yang unik. Didengar guru. Oh, Amerika ya, USA ya, apa? Undang-undang setanan tu. Saya pun malah ya. PBB, Persatuan Bangsa Bersatu. Sama aja tidak ya? Pekak, bengal, buta. Guru marah dengar saya. Saya pun yang malah. Sarbini, selitkan di jauh lubuk hatimu untuk mendoakan. Mudah-mudahan mereka dapat hidayat. Kita pendakwah. Bukan penghukum. Ini juga pesan Habib Salim Al-Jufri. Dia kata, hati-hati kita sebagai pendakwah. Jadi kita kadang-kadang tahu bila Allah membulak-balikkan hati. Banyak peristiwa terjadi kan? Okay?
Jadi esa dalam nama Allah. Itu dia, Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Memang kita ada nama Abdul Rahman, kita ada nama Abdul Rahim. Apa sama kita dengan Allah? Tidak. Sebab itu tetap esa, tak ada dapat menandinginya. Menunggal. Walaupun sama nama sama, tapi kita kan diberi adab supaya letak Abdul. Kalau menggunakan nama Allah. Malik, sebab itu kita sih boleh nunggah kawan tu. Tuk kau Malik. Itu tidak beradab dengan Allah. Abdul Malik. Bab Malik dibaca panjang, 2 harakat jadi kekuasaan, 1 harakat jadi raja. Malik yang berkuasa. Malik, raja. Itu secara kalimat. Mengesahkan dalam zat. Nih, ustaz-ustaz sekarang saya tegur. Jangan membahas zat Allah. Ini sedang kecoh nih ustaz-ustaz berkelahi ni. Allah di langit ke di bumi? Ya, dibahas. Atau banyak perkara lain tu. Jadi kau bahas nak ya, kau ikut aku pergi ke pendalaman dia. Kita nebas rumput malah suruh. Daripada bahas ya, teman-teman. Saya itu ada satu grup di dalam operasi dakwah. Sedang nak bola suruh. Kau ngatur tempat, nebas rumput, apa dan semua, nyukat. Baru minggu lepas baru dapat kayu belian. Pengesahan untuk bola suruh. Okay. Batu 15 kampung sebingis. Esa dalam zat, jangan dibahas zat Allah. Kita memuji, membesar, mengagungkan Allah pada nama dan perbuatan. Mengesah, kalau nak melakukan sesuatu ini, kita sih dapat kata apa? Takdir Allah. Itu juga saya kata minggu lepas ketika ngajar anak-anak. Allah kalau si musim beri dengan kita, di bibir, di mulut, kita ingat dah dapat. Belum. Tiba-tiba orang melanggar, gugur. Lambarit lagi. Cucu pisang hangat. Ya, enggak segig-gig ya. Orang jual cucu hari hujan, dah tutup. Allah si ngizin rezeki ya. Walaupun dah berapa hun lagi dari bibir. Datang nak biar melanggar bub gugur. Ya, di bibir. Mu dalam perut, Allah si izin. Sakit perut. Nyawa mual. Cucu pisang tak. Zap, kita muntah. Allah si izinkan. Dalam perut. Bayar kata Piramli apa? Sedangkan lidah lagi tergigit. Bukan bertunang, bo. Suami istri. Dah bercucu, bercerai. Jodoh. Sebab itu, saya kembali. Jangan pernah merasa memiliki. Ini pesan yang... Supaya nanti bila kita kehilangan sesuatu, kita sih merasa berat. Stres. Bila orang bercinta nak, yang muda-muda nak. Bila putus cinta itu, terus kecewa, hampa, merana, duka dan lara. Tapi bila mau, mulut boyak, sanggup. Dia pun boyak kini tu, bukan boyak dulu. Panjang cerita kita itu. Tidak ada yang sesuai dengannya. Tidak ada pencipta. Tidak ada pengatur selain dia. Oleh itu, apabila kondisi demikian, maka dialah yang berhak dituhankan, disembah. Itu ketika mengembalikan jiwa tauhid kita itu, apa-apa perkara, Allah boleh melakukan apa saja. Itu ayat itu mengatakan, wa ilahukum ilahu wahid, la ilaha illahu ar-Rahman Nur-Rahim. Dialah yang berhak dituhankan, disembah dengan segala bentuk peribadahan. Tidak ada makhluk pun yang dapat disekutukan dengannya. Kerana sesungguhnya dia Ar-Rahman Ar-Rahim. Maha pengasih lagi maha penyayang. Bersifat rahmat yang agung. Yang tidak boleh disamakan dengan rahmat seseorang pun. Yang meliputi segala sesuatu dan menyebarkan segala setiap yang hidup. Semua diberi. Bahasa kita apa? Rezeki untuk anjing yang buruk, berulat, berbau. Kita sih terfikir. Ya? Tapi mun Allah nak beri, Allah lembutkan hati seseorang.
Macam kita pusat di luar apa? Macam ni rezekinya. Senang aja Allah lembutkan hati kita. Beri makannya. Yang melembutkan hati kita, Allah. Sebab itu sering saya beritahu dengan kawan-kawan, bila jumpa orang dengan sesuatu, kita berharap sesuatu, jangan berharap dengan dia akan kecewa. Ke Allah dulu. Ya Allah. Itu. Baru usaha kita kepada nak jumpa YB nak. Ya Allah. Semayang dulu malam tu. Tahajud. Pun agak YB. Musik, musik YB musik YB bahasa kita. Itu tidak mengesahkan dalam isti'anah. Isti'anah itu apa? Mohon pertolongan. Wa iyyaka nasta'in. Hati-hati. Sebab itu syirik itu dikatakan umpama semut hitam berjalan di atas batu hitam di malam yang gelap gulita. Ya Allah. Dah semut hitam atas batu hitam di malam yang gelap. Orang si berapa putih aja pun gigi si keluar boleh dilanggar orang. Malam hari apalagi semut. Kerana rahmatnya sehingga para makhluk tercipta dengan rahmatnya lah mereka memperoleh berbagai bentuk pelengkap. Artinya dengan rahmat Allah, Allah beri semua. Kan cerita orang masuk surga itu berapa puluh tahun, 60 tahun ibadah. Allah beri apa? Nak balas nikmat yang Allah beri dengan kita itu, dengan ibadah kita, mungkin. Sebab itu doa kita, apa yang kita pakai dalam berdoa itu? Allahumma inna nas'aluka ridha kawal jannah. Ridha Allah. Pun harap dengan yang kita pun apa nak diberi kita. Pun bahasa kampung tu ni mana? Tulang kau aku yang beri, kata Allah. Mongan kau aku yang beri. Jantung kau aku yang beri. Kenapa nak ni? Pun bahasa kita nak. Okay? Kita kan kadang-kadang sibuk lain cerita kita dengan anak kita lah. Kita dengan anak, harta kita, harta anak. Coba. Harta anak adakah harta kita? Di situ kita lihat. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Bila Allah minta sesuatu, nyawa kita pun Allah yang beri. Sebab itu kenapa sahabat-sahabat Nabi itu bila faham prinsip ini, berjuang, berjihad, si takut. Mudah nyawa aku Allah yang beri. Kenapa aku takut? Oh, dah enggak. Khalid Al-Walid. Sayyidina Ali. Si takut berperang. Dia yang memperkenalkan dirinya kepada hambanya dengan sifat-sifatnya, dengan kurnianya. Dia menjelaskan mereka segala yang mereka perlukan. Dari kemaslahatan agama dan dunia mereka mengutus rasul dan kitab. Baru selepas itu Allah beri datangkan rasul bersamanya kitab untuk membimbing manusia di atas muka bumi ini. Yang lain Allah dah beri. Langit, bumi, bulan, bintang, matahari, tanaman, ternakan, buah-buahan, samarat. Apabila diketahui nikmat yang diperoleh seseorang, hambanya hanya Allah, bahawa seseorang dari makhluk tidak mampu memberi manfaat. Jadi kita menetapkan manfaat dan mudarat itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita makhluk ini terima. Dan makhluk pun kalau Allah tidak mengizinkan, si dapat. Itu kata ulasan di marik nak. Dipok, dipaluk. Akhirnya itu di dunia luar. Cerita PMX kita nak. Dulu di penjara, dulu dipok, dulu dibawa. Akhirnya itu berkelakar di dunia luar. Itu takdir Allah. Okey. Sebab saya secara pribadi bila melihat ada si ulama di penjara. Banyak. Profesor Hamka keluar penjara, keluar tafsir. Syed Kutub keluar penjara, keluar tafsir. Syed Hawa, Kuang Kuit masuk penjara, banyak kitab keluar. Yang saya tu si masuk penjara, mula khutbah pun susah. Orang minta mula khutbah, saya mau baca teks kitab Ustaz. Saya madah membaca teks saya itu, rentak saya lah. Saya madah. Maka dari situ diketahuilah bahawa hanya Allah yang berhak atas segala bentuk ibadah dan hanya
Dialah yang berhak mendapat kecintaan. Oh, ini halus nih bahasa ni. Kalau Allah yang kita ibadahi, kecintaan juga harus kepada Allah. Jadi kecintaan kepada Allah. Maunya kita kena dilurus kepada maunya Allah. Maunya kita kan lain. Mungkin kita cinta dengan Allah, maunya Allah. Macam kita takut dengan bini nak. Walaupun orang banyak beralasan. Maunya bini. Minta beli kunyit. Beli kunyit. Kunyit ni. Kunyit di tangan. Bukan kunyit di makan. Kena saya berani lagi bini tu dah. Bukan takut. Bini menakutkan. Lebih kurang sama aja beralasan. Okey. Berhak. Jadi kecintaan itu hanya untuk Allah. Orang kalau dah cinta sesuatu, apa aja dia minta. Itu yang lagu Madah Ketepia, Ku Ikut Kamu. Kena. Kerana kecintaan. Baik itu nanti sanggup berkorban. Si takut, melainkan hanya kerana Allah. Mahabbah. Kemudian khauf. Raja. Ini dalam tasawuf. Dia yang berhak mendapat kecintaan. Mahabbah. Rasa takut. Khauf. Harap. Raja. Dan takzim. Pengagungan. Tawakal serta lain-lainnya dan berbagai bentuk ketaatan. Kezaliman yang paling zalim dan keburukan yang paling buruk adalah di mana beribadah kepadanya diubah menjadi beribadah kepada hamba. Maksudnya apa di sini? Kecintaan tadi, ketakutan kepada selain Allah. Walaupun ada yang membahas lebih jauh, mu takut dengan rimau Ustaz ni kaya. Takut dengan rimau itu fitrah. Bukan kita madah takut aku kerana Allah agak rimau. Bahasa kita ya palu. Itu ada istilah kata orang tu, bukan berani mati. Maksudnya apa? Berani kerana urusan itu adalah urusan di tangga dulu. Jangan bunuh diri. Okay? Dan dengan para makhluk yang berasal dari tanah disekutukan dengan Tuhan. Kita tidak menyekutukan Allah dengan segala makhluk. Dan terakhir, ayat ini menunjukkan penetapan. Nak selesai kita. Akan keesaan dan ketuhanan pencipta. Cuma dalam kitab tu diterjemah Sang Pencipta. Saya jarang nyebut ni sebab bahasa Indonesia. Dan penegasannya dengan cara meniadakan hal daripada selain Allah. Dari makhluk. Serta penjelasan tentang dasar dalil terhadap hal iaitu penetapan rahmatnya yang salah satu pengaruhnya adalah adanya segala kenikmatan, penolakan segala kesulitan. Inilah dalil global tentang keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya nak tutup dengan kesimpulan untuk kita bersama. Pertama, untuk diri kita, bahawa surga itu kekal. Neraka itu kekal bagi orang yang tidak mendapat, neraka itu kekal bagi orang yang tidak mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kebenaran itu tetap daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka berusahalah kita di atas jalan kebenaran. Dan yang ketiga, taubat itu menjadi resam kehidupan kita sebab kita si jauh daripada dosa. Bertaubatlah pada Allah. Yang keempat, mungkin kekafiran yang ada dalam diri kita tanpa kita tahu, kita mohon kepada Allah, mudah-mudahan kita tetap dikukuhkan kita dengan agama kawasabit aqdamakum, tetapkan diri kita di dalam agama kita, terutama di penghujung-hujung riwayat kehidupan kita, mudah-mudahan kehidupan yang istiqamah dan husnul khatimah insya Allah. Wallahu a'lam bishawab. Itu saja, mudah-mudahan ada manfaat untuk kita bersama. Sebelum saya ucapkan terima kasih atas perhatian, mohon maaf atas kekurangan. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.